Hello guys, aji bi ekta kotha ki maiki aro mota bithor la morom ki ase aro najana kun ase? Chutu chutu bacha khan tak bi ena ase aro etu kotha charibi under 18, 15, 16, 17 bacha khan tak bi shadi hoi ase aro bura buri khan tak bi nutun morom ke bisari ase aro rukhi ase. Etu karne moi ajikali la morom kinika chai ase aro ki ase kinika ase moi etu koi dibo. Etu karne apni khan last tak sai lobi kam ahibo. Ki ajikali la morom ki ase? Maiki khan morom ke rukhi, mota khan morom ke bisari. Matlab, mota khan huti, maiki khan rukhi. Maiki khan rukhi ki mota khan jani lobi. Tui ba olop bhal manu, tui ba olop sundur, tui ba olop likha pura, tui ba olop thaka manu para propose kurise koile na, tui ke chari na jai jabo. Aro maiki khan jani lobi, mota khan huti. Mota khan huti ki tui ba olop sundur, tui ba olop bhal manu dikhise koile na, tai ke propose kuribo, tai kita acha kobo, tui ke chari dibo. Etu ase ajikali la morom. Hoile bi morom toh etu nohoi. Duijon hosa bi morom kuri ase koile na, pocket nisna bhabibi, pocket nisna rakhibi. Matlab, tui ba thuribole bishi hoa saman, tui la pocket ba modot kuribo. Tui ba thuri na berabole thaka phone, poisa, pen, tui la pocket ba modot kuribo. Etu nisna ekjon ekjon ke modot kuri na, ekjon ekjon ke share kuri na, ekjon ekjon najana hudibi, janile hikabi, nathakile mangibi, thakile dibi koina ekjon ekjon share kuri kena aro share kuribole karne milibi. Oi, duijon la morom ekdam danger ba morom kuri thakibo pare, nohoile ba tui murile moi bi muribo koina bi morom kuri thakibo pare. Hoile bi duijon laga morom manu ke challenge nokuribo. Duijon la morom manu ke challenge nokuribi ki moi sab tu nokoi dibo, apni khan bi jani lobi ki specially FB la status te dikhi thaki. Ki duijon ki kuri, ita ki kuri ase, kinika thaki. Hoi, duijon la relationship bithor te ena thakibo pare, hoile bi upload nokuribole la, kuribole la thaki. Duijon laga morom etu duijon la bithor te rakhibi. Kile hoile manu khan etu khan dikhile kun bi bhal ase koina nasai, kun bi parise koina bhabana nokore. Ekta challenge nai bhabana hoi jai etu karne. Hoi, bishi bhal ase, mili na thaka khan bhal ba milibi, ekjon ekjon modot kuribole karne, ekjon ekjon ke share kuribole karne milibi. Time pass karne nohoi kena ekjon ekjon ke pocket nisna bhabi na milibi koina etu janai di ase. Aro kotha ki, etu kotha toh maiki khan najani thakibo, mota khan jani thakibo. Ki maiki khan, moikhan mota khan toh khan te huta toh na, asani para huta nohoi de. Kunba sal lagi jai, kunba mohina lagi jai, kunba hapta lagi jai, kunba din lagi jai, kunba ita ita bi hutibo pare, hoile bi mon bithor te toh na, ekta doubt para huti de. Ekta doubt para huti ki tui, moi hutile tui acha pabo na nai, tui khushi pabo na nai, tui morom kuribo na nai koina ekta doubt para. Aro toh khan te huta toh tui ke poisa ase na nai, tui ke bike ase na nai, tui sundur ase na nai, tui dhun manu na ki ase, na dukhiya manu ase, etu khan sai kena nohoi. Sukut pai khushi paise, mon pai morom hoise koile toh eni hutibo. Etu ase mota khan laga morom. Aro ita tak kiman jun sai ase, maiki bi hobi, mota bi hobi, toh khan bhal ba huni lobi, ek din tui la life te kam ahibo. Ki tui ba morom kura, tui ba khushi pa manu para, tui ke kita charibole kotha kobo, tui ke kita chari dibo, etu time te na, kita bi narokibi. Tai chari dibo, charibole dibi. Hoile bi tui etu kotha kuribi tai ke ki, thik ase, tui khushi napaile moi bi ki kuribi, tui morom nokura ke moi kineka morom kuri thakibo. Bhal ase, tui alag ke khushi pai ase koile bhal ba tai logote milibi. Hoile bi, utu din hi tui yaad kuribo, etu din hi tui janibo ki moi biya na bhal ase. Moi ba olop bhal manu paise koile tui bhabana kuribo, tai toh biya ase, ita present etu hi olop bhal ase koina bhabana kuribo. Aro nohoile ba moi ba olop biya manu paise koile tui etu din bhabana kuribo, moi la ex hi olop bhal thakise, tai ke kile chari dise na koina etu din bhabana kuribo. Hoile bi etu koi dina toh ekta kam kuribo lage ki kunba toh chari dise koina mutu sutu khabo, ki ki kuribo, pagala hoi jai. Etu ena kita bi nokuribi, kita bi tai tui ke regret nokuribo, tui ke kita bi morom bhabana nokuribo, tui kuribo lage ki tui ke chari dia etu manu kun logote mili ase, etu manu ke challenge kuribi ki tai ki kuri ase, tai la hath te ki ase, tai ki level te ase. Etu kerai dibi toh etu din tai regret kuribo, etu din tai hi bhabana kuribo ki moi kile chari dise na koina. Etu din tai bhabana kuribo. Aro ekta kotha ki etu tu moi la hisab te ami khan te bi eneka bhabana kuri thakibo pare. ki moi la morom bhitor te ekta kotha aru ekta kam bia lage, ki misa koa aru thoka. Aru jani lobi, chor kura badu na, misa koa aru thoka ke bishi pap pai goi. Etu karne moi ke time nadibo nadibi, moi ke khushi napabo napabi, moi ke chari dibo chari dibi. Hoile bi moi ke misa nakobi, moi ke nathokabi, moi ke time pass nakuribi. So moi la kotha yate khotom kuri ase, aru kiman jun etia tak aru last tak sai dia karne apna khan te bishi thanks di ase. Aru judi moi la message, moi la kotha bhal lagise koile toh like kuri dibi, share kuri dibi, aru kiman jun notun manu sai ase apni khan bi next video karne tui la phone, tui la YouTube te moi agi te pai jabo, etu karne subscribe kurina rakhibi aru share kuribi. So thank you so much for watching. Bye.